Barakun. Iya kamu nanti di pelan mah Berat kan nan member kon kon apa kerja yo man mo mah deh mar yo Ongat ngantin bala Kon pilih-pilih. yo Kalian matanya na ngati na perdo bala-bala. yo mar Ano ba yun? Wala dito naman look ko na. Ay kata mo na tayo look ko rin. Kakak